tatou Alii o Iesu Keriso. A o lenei foi itula o le aso, ia o le a tatou manatunatu foi i se mataupu ua filifilia mo i tatou. Ia e usi maia lau faafofoga. O le fesili e faapea, o a mai lou loto? I le Faataoto e 17 fuaiupu e 22, o le loto fiafia e fai ma vailaau aoga lea, a o le loto faanoanoa e mamago ai ivi. O upu faamamafa i le tusi a Faataoto o le poto. O le upu loto, o lo o alualu foi lona taua i tusitusiga a Solomona. Ua manatu nisi, ia tuufaatasi le poto ma le aoaoga. A o le molimau a le Tusi Paia, e fusi faatasi le poto ma le loto. I le mataupu 10 fuaiupu e 8, o le ua poto lona loto, na te talia poloaiga, a o le ua gutu vale, e lafo tuina ia. 16:21. O le ua poto le loto, e taua ia o le mafaufau. O le suamalie foi o lau gutu e tupu ai pea lona poto. E le lava le iloa o le upu moni i le mafaufau, a ia teu i le loto ia tupu ma ola ai. O le atamai ma le poto faale-Atua e foaina i e ua agamalu ma le loto maulalo. Fai mai Paulo, Po i fea le tagata poto? Po i fea le tusi upu? Po i fea le filifiliga o lenei lalolagi? E le ua avea ea e le Atua le poto o lenei lalolagi ma valea? 1 Korinito 1:20. Fai mai la Solomona i lona loto, ua faaliliueseina e ana ava i o latou atua ese. Ua galo ai ia te ia le Faataoto e fa, 23 na itusia, ia sili ona leoleoina o lou loto i le leoleoina o mea uma, auā e tupu mai ai le amio. Ua fetalai la Iesu e faapea, Fanau a gata feai e, outou o lo o leaga, e mafai e faapefea ona outou upu lelei, auā o le tele o mea i le loto e tautala mai ai le gutu. O le fesili, aisea e tatau ona fiafia ai le loto? Auā e galo ai le mafatiaga. E faaalia ai foi amio lelei, ma faaosofia e fai mea lelei ma mea silisili mo lou aiga, le Ekalesia ma le Atua. Aua ne i tiga foi outou, auā o le fiafia iā Ieova o lo outou malosi lea. O le tusi lea a Neemia 8 fuaiupu 10. O uiga lelei ma le tausaafia e faaalia i le loto fiafia. E i ai foi taimi e le aveesea ai tiga ma mafatiaga i o tatou loto. Ae liliuina e le Atua i le fiafia ma le olioli. O le fanau mai o se pepe fou e mafatia ai le tinā, a o lea pepe na te aumaia le fiafia i lona loto. O le a se lelei o le loto fiafia? Ioe, o le vailaau, o le fofo. O le suiga e maua i le vailaau, ae le o le pepa e tusi e le fomai. Ae faapefea le loto faanoanoa? Fai mai e momomo ai ivi. O le vai e manaomia e faasusu ai le matutu. O le Agaga Paia foi, e oo lana galuega i le loloto lea. O laasaga la e tatau ona savalia. Ia tatou mafaufau i afioga a le Atua i aso uma, auā o le sulu ma le malamalama. Tatou tatalo o le fesootaiga lea ma Keriso. Mafuta foi i le faapotopotoga a le Atua e maua ai le fesoasoani faamafanafana. Fai mai la Tavita i lana Salamo 51 fuaiupu 12, Ia e faafoisia mai ia te au le olioli o le olataga mai ia te oe. Ia e taofimauina foi au ma le loto fiafia. O le tatalo lea a Tavita i lona Atua. O le fesili, o a mai lou loto? O e fiafia po o e faanoanoa? Ia, faamanuia le Atua i lau faafofoga mai. Ia soifua.